Rahmi Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk yavrum. Şimdi siz yaklaşık 1,5-2 seneden beri bizim protezimizi kullanıyorsunuz da. Evet, kullanıyorum. Şimdi size bazı sorular soracağım. Bunu sormamdaki neden diğer bu tedavi merak eden hastalar için en azından aydınlatıcı fikir olabilir. Çünkü en iyi yorumu kullanan hasta yapacaktır bu tedaviyle alakalı olarak. Şimdi siz bize yaklaşık 1,5-2 sene önce gelmiştiniz. Evet. Bu hastalığı da gelmeden önce neler yaşıyordunuz? Ne sıkıntılarınız vardı? Bak bundan öncesi benim çok horlama sıkıntım vardı. Çok uyuyordum, uyanıyordum. Hiç uyumamış gibi rahatsızlık geçiriyordum. Sonra bana doktora gittik. Makine önerdiler. Hani makinede 1,5 sene falan kullandım hemen. Yani o da kolay bir şey değil. Ne sıkıntılar yaşıyordun makineyi kullanırken? Şöyle onu her gün suyunu değiştirmesi bir de böyle taktım mı bir kere yattım alt kalkmak zor oluyordu. Kalkamıyordum yani. Onu çıkar tak bir de o ses yapıyor. Hafif de olsa ses yapıyordu. Kullanım zorluğu vardı yani. Tabii kullanım zorluğu vardı. Bayağı bir zorlanıyordum. Sonra benim kız işte sizi önerdi. Sizi aramış, bulmuş, sizi önerdi. Ben kendim Çanakkale'liyim. Söyleyebilirim. Çanakkale'liyim. Buradan buraya işte İstanbul'a geldik. Aradık, sorduk. İstanbul'a geldik. Buraya geldikten sonra sen bana bu protezi önerdin. Evet. Önerdin. Yapıldı, gitti, taktım. Çok da rahatım şimdi. Yani yarım saatte, bir saatte uyusam gece, sabahları rahat kalkabiliyorum. Evet. Yani protez sen kullandığın zaman dinlenmiş bir şekilde kalkıyorsun. Evet, dinlenmiş bir şekilde kalkıyordum. Öte makine daha bir zor oluyor. Kullanımı bir yere gidemiyorum. Makinen büyük. Yani taşıması zor. Ama bu cebine koyuyorum cebime. Evet. Çantama koyuyorum, cebime koyuyorum. Küçücük kutuyla protez gibi. Protezi. Her istediğim yere Mesela götürebiliyorum. Siz otobüste geldiniz. Mesela otobüste bile kullanabilirsiniz. Yani bunu protez Tabii taktığınız ki, zaman tabii ki. kimse sizin ağzınızda bir şey var mı anlamaz. Bak ben bir hastaya bakıyorum. Bir kayınpederim var, büyük, yaşlı çok değil, 100 yaşına yakın. Makine taktığımda hiç kalkamıyordum ama. Evet. Kalkılmıyor ki makinenin ne kalkacaksın? Çıkarıyorum, takıyorum. Ya zahmet çekiyordum ama bunda istediğim gibi kalkıp onun hizmetini görebiliyorum. Anladım. Ondan iş edebiliyorum. İstediğim saat kalkıyorum. Makinede böyle bir kere uyuyabiliyorum. Bunda yüzüstü yapabiliyorum, ters yön, dönmem, hareketim daha çok kolay Aynen. oluyor. Normal her zamanki gibi rahat bir şekilde yatabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde, rahat bir şekilde konuşabiliyorum. Makinede hiç konuşulmuyor. Böyle nefesim darlık gibi oluyordu, sıkıştırıyordu. O zaman genel olarak protezden memnunsunuz. Ben çok memnunum. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. O zaman bir 2 sene sonra tekrardan kontrolde görüşmek üzere. Tamam. İyi bak teyzeciğim. Tamam ya. Görüşürüz. Sağ olun.